Ha? Alang snorkel? Wala ginakita? You wanna jump? Oh, beautiful. Grabe ganda dito guys oh. Maricalum. And Uncle John. Hi. Hi! Whoa! Papa Boboy, hindi ka ba mag-snorkeling? Ganda talaga dito guys sa Sipalay oh. Sipalay actually parang boundary na ng hinubaan to eh. Wow! Nag-jump yung birthday boy. Oh, go na! Go! Illegal parking. Silang illegal parking. Sala. Huwag yung takpa ng pundo. Pwede na natin? Ay, damo isda oh. Hindi pa damo isda sa bungaw. Hindi daw. Basta na lang. Ah, ragali usa dalumugag. Wala dito ko makadto mga lapot nasa Boracay. Picture. Ah, video. Video. Nagain pa? And go! Woo! Good job! 3 Lumpat pa sa 1, 2 Draw na 1, 2, 3 and go! Yay! Smile. Again! Smile na yun. Oh, hi, Galing. Oh, swim to baka to sa stairs, go. Grabe ba? Vertically. Yeah.